A hmasan ki channel-a nin rengin ki lawm lut tiu a, a vawn chu Ṭhiek hla ei hung rek hrang a chen a, a hla thupui chu an en fie tiu. Saktu Ṭhiekhai makpa a chen. A tawp chen lo ra ngaithla hrangin ki hung fiel ti a chen. Kai ti zat tak mi hi khawvel hi, hit lawm lawm a suol la pung el hi. Aw, tuna a hang sak a kai ti zat tak mi hit lawm lawm a suolna a pung el hi ti a chen a. A chen ngar a, tulai suolna nasa takin ei khawvel a pung tak chen ni ti hi chieng takin hi hla hin an inchuktir a. WhatsApp media hai hang en ro le, a vawn tuhai, tuolthat a chen a, a vawn rape case a chen a, ti nasa takin suolna a pung deu deu. Kai tin maw ei inveng hrang, hma tieng pat a ma, ti kha hi hla hin an inchuktir a, ei rak ngei pat hrang chen raw se. I chik hai, ei hmu hai, a ṭha nekin a ṭha naw a tam ul ta. Aw, ei chik hai hi a ṭha nekin a ṭha naw a tam ul tak. A chen ngar ma, ei hmu hai phawt hi thil ṭha nekin a ṭha naw rip a chen tak. A vawn naupangin chu chu kha kha rape case a chen naw le a vawn chu chu kha inthatna ti rip khawvel hi a chen tak leiin hi hla hin a hung phuk hi. A ma dik le chen ti chu ei a hmasa nei chik a. Ei hang en nawk pat ti, hang rengei nawk pat ti. Biekin lak ei an thawl zo ta, khelmuola chun a hmunin ni keng ngai lo. A ma dik aw, tuta kha a hang, a ma dik, a ma dik, a ma dik, an dik lut e. Khelmuola hai, an sukhlimna hai chun mihriem tam tak ei fe khawm zer, an ṭhungna umna hrang khawm hi an ni keng ngai naw. Chena chu biekina a inthawl zo tak a ti kha a va ṭhat lut. Mi tinin hi rangeituhai hin hlawkpuina nei ngeiin, ei rangei hlak ei hung zawt a chen. Tulai khawvel insukhlimna hai chun tam tak pungkhawmna hai chun an ṭhungna hrang khawm an hmu zo ngai naw. Chena chu biekin an thawl zo tak ti hla an hung siem hi. A ṭhat lut hma tieng kai tin pan maw. Ei an khawsak dan hrang, ei um dan hrang chu, hi hla khawm an inchuktir pat hrang chen a, le lo rangei thla nawk tiu. Thaw tho sut a, ei hringnun hi an en fie tiu i. A va ṭhat aw, thaw a, a tho sut a, ei hringnun hi an en fel tiu. A hla thupui a hung fun tak ma. Tho ta an en fel hi ei ṭul ta tak zet a chen ṭha, a bik takin Christian hai. A kai maw ei hnufuolna hai hi an en fie tiu a, tho har a hun ta. Krista ta hranga an pek hrang ti a chieng takin ei hla hin an inchuktir a chen. Hit ringawt hin chu Pathien ma lungsenna ei tawng hrang chan. Hieng ringawt ei um chun ma Pathien lungsenna ei dawng hrang a chen ti hi a ma dik lut. Chuleiin chun kai maw ei lo thaw suolna, ei lo indik nawna hai po po an en fiel, an en fie a. Ama hnungzuitu hrang ei chen ti hi, hi hla hin an inchuktir hi a ṭha khawp el. An hoi ei tina hai khawm hi a la tawp hrang. Chatuon hmuna meidil maw vanram ma ni um zawt u. An hoi tina hai khawm a la tawp hrang. Nakai ei hril ang khan insukhlimna hai, hlimna le lawmna hai khawm a la tawp hrang. Nakai meidil maw vanram ni fe hrang ti hi nangma lungril an thuk takin lo ngaituo hrangin ei hung fiel chen raw se. Le, chang hnina lo rangei. Ei ngaituo reng ta, thil um dan hi, hun tawpa tlung hrang hai a tlung zo ta. Aw, ei ngaituo reng ta, hun tawpa tlung hrang hai a tlung zo ta. Bible-in a lo hril angin hun hnuhnunghai chu indonahai hung um a ta, ṭam nasa takhai hung tlung a ta, ram le hnam an do tihai po po kha hi hla hin a hung ziek kim hrip a chun lo ra ngaithla nawk pat tiu. An remna khawm um thei ta lo, an dona ṭamna lir an hning a tam ta. An remnahai khawm um thei ta lo, an donahaiin khawvel hi a nghawngsit zo ta, ram le hnam indo an ta tihai kha maw. Hi hla hin a hung rak fawm rip a chun an dik khawp el, an remnahai, muongna hlimna ei tihai po po khawm kha um zo, um ta loin. Tuhin hnam le hnam, ram le hnam indonahai khawm a hung um pat tak, ei khawvel hi siet tieng a pan pei tak ti chu hi hla hin a mi chuktir a chun. Suolna lak chu a pung hrat lo, an ring dena, nin tin nun hmang a ṭul ta. Aw, suolnahai a pung deu deu a, ei khawvel hringnun a tawi deu deu a, an ring dena um chu a ṭul tak ti an inchuktir a chun. Zani lai khawm khan ei hang en a, mi thi tam tak an ring lawk lo a, accident dam, stroke dam, a thi tam tak an um. Chuhai po po a chun hi an enfie tiu ti hla hung ziek hi a ṭha khawp el a. Chuleiin hi video lo entuhai po poin an enfiena hrang tam tak ei neihai mani senga an chik ti. Chuhai po po chu an enfie Krista hnungzuitu an dik tak ei chan theina hrangin a hla ei hung rek hi ei hlawkpui ngei ei hung beisei a chun lo hung reng ei nawk tiu aw. Thaw tho suo ta ei hringnun hi an enfie tiu. Hi ringawt hin chu Pathien malungsenna ei tawng hrang chan. An hoi tinahai khawm hi a la tawp hrang. Chatuon hmuna meidil maw vanram mani um zaw ul. Aw, ṭhalaihai khawm har suo tiu a, nu ni pa ni Pathien thu a zawmin. A ṭhat aw, aw, ṭhalaihai khawm har suok tiu a, Pathien thu zawm hrangin an inchuktir chin. Ṭhalai tam tak nun hmang sie tam tak ei um tak. Khawvel hun hnunung tieng suolna tam tak a bul tienga ei lo hril ang khan. A ni tin an inchuktir, WhatsApp le YouTube hai ei hmu a, ei chik, ei makura ei chik hai po po ei mit a ei hmu a, zo chen tak a. Chu hrang chun ṭhalaihai tho har tiu a. Pathien dit dan chu kai maw ti he zawng suok hrangin ei hla hin an inchuktir ti chieng takin an lang thei a chen. Rawl a suolhai a ṭhe tlain, a bel hrang ta Pathien kohran bel ti. Aw, rawl a suolhai chu ṭhe tlain Pathien thu bel hrang an inchuktir a. Khawvel a chena na kaia ei hril ang khan suolna tam tak a pung pat a. Kiruol pa, kiruol nun an insuksiet naw ei ti zar chena chu ni ruol nangma ni mizie le ni ruol pa mizie kha i hang in en khel a. Kha taka inthawkin kai tin maw, a ṭha maw, a sie maw nangman ni lo chik rip hrang chen ti kha chieng takin an lang a. Ruol suolhai chu hlim thla hrang, pei thla hrang ti kha an inchuktir a chen ti chu ei la zuk react nawk chen raw se. Chu chen naw chun hun tawp nga ta, ei zawt naw sa, hremhmuna ei an per hrang. Aw, chu hai po po chu ei fe pel a. Ei zawt naw a chen chun na kai hremhmuna ei fe lim hrang ti chieng takin an inchuktir a. Chuleiin nang le kei khawm hi ṭhik hlan an inchuktir. Nu le pa thu zawm hrang ṭhalaihai.